te malte ka run sim duh ve. GS nih rak sim tikah hi ka thinlung hi Ah, ka thinlung hi a kekkuai ve si. Kan dung kan feh tikah hi um kan dung kan feh ah rawl kan eipi. Cun i kan naule tete um ramhrang ah nunnak pek tiang an um i hi tluk in uh ram ram an duhdawt i an um nawn lo ding ti vun ruat ah hi thin nuam lo zet thin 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 nuam lo zet si. Cun U Justin nih rak sim vekin himi lai ah ṭhenṭhek dingin Facebook lam le online lam ah rak titu pawl hi please grow up. Zaangfah tein ram hrangah hi tluk an ṭuan rero, nunnak tiang an pek rero lai ah zaangfahnak tein please khavek thinlung rak neitu pawl hi kan ruat awk sal ṭul timi te hi kei cu malte ka sim duh ta himi ka sim hlan ah. Cun tuṭum cu youth kan ti vekin mino pawl tla siseh nan social media hi vek a cangmi tete pawl hi kan share si le hi a ṭha ding timi te kha ka lo run sawm duh pet. Sumpai lam rak suahtu pawl an min le ka run share ding. Albert Chin nih 50 in pek i lungawi Pathian nih thluachuah lo pek hram seh. David Pugh nih 20 in pek Pathian nih thluachuah lo pek hram seh kan lungawi. Pan A Pugh nih 50 rak suah lungawi tampi kan lungawi si. Falam Joshua Washington Washington in 200 in pek. Sumpai na rak suahnak par ah lungawinak tampi kan nei. Pathian nih thluachuah lo pek hram seh. Pa Van Lal Thang le Nu Ngun Dim nih 200 in pek. Lungawinak tampi kan nei. Lal Lian nih 50 nun pek. Lungawinak tampi kan nei. Dim Khe Cing nih 50 in pek. Lungawinak tampi kan nei. Cun Susan Sung himi hi tuzan lam i hla in saksak tu ding U Susan si maw sile lungawinak tampi kan nei. A aw lawng hmang loin a sumpai lam ni tla a rak suah ka lung kan lungawi tuk a si. Jabez Van Van Za Uk nih Rachel Hniang ti U Rachel Hniang si ding kan lungawi 100 in rak suahsak kan lungawi tuk a si. Khai Cing nih 50 in pek kan lungawi tuk a si. Pathian thluachuah lo pek hram seh. Cun Van Mang nih 50 kan lungawi Pathian thluachuah lo pek hram seh. Thian Hnuai nih 100 in pek kan lungawi Pathian thluachuah lo pek hram seh. Cun Margaret Hu te nih 50 in pek Pathian thluachuah in lo pek hram seh. Nan zaten.